نعمه ويكافئ المزيد والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين إلى يوم الدين. Ya Rab, fehma kelamê xwe, emelkirina pê ji me ji misilmana re, ji ehlê me re bikî nesîb. Me ji Quranê neqetînî heta hizûra xwe, mihafiza me ji xeraba, nebaşa me ji wan dûr bikî ya Rab. Ve an Mesrûqîn radiyallahu dersa me tefsîra Keşşaf sûreyê Hucurat ayeta ewil dewama wê ser hedîsê wela terfeû ya eyyühellezîne amenû la terfeû eswatakum fewqe la tuqeddimû beyne yedeyillâhi ve rasûlihî serê derê ve an la tuqeddimû beyne yedeyillâhi ve rasûlihî Wettequllahe innallahe semî'un alîm. Ayet texmîna min ev. Belê. Ve an Mesrûqin rahimehullah dexeltu ala Aîşe. Daxilî ser Aîşe bûm radiyallahu teala anha fîl yewmillezî yuşekku fîhî. Di wê roja ku şibhe tê de ye ne Remezan e ne Remezan. Hinek di Meyîvê diya ma hinek ji vê tesbît nine, tesbît tune. Ez daxil bûm feqalet li cariyetî isqîhi aselen ku hin kingi bidê kî. Ji cariyê re got. Fequltu min got dê înnî saîm min got diya min ez bi rojî me. Feqalet Seyidetuna Aîşe radiyallahu anha got kî qed nehallahu an sewmi hazel yewmî Ji roja îro Xwedê Teala nehî kiriye. Çimkî gotiye la tuqeddimû beyne yedeyîllâhî ve resûlîhî hûn ê beklemiş bikin ku Xweda û Resûlî Resûlê Xweda gotiye ku wehîvê dî hûn ê rojî bigirin ku wehîvê nedî hûn ê ededê Şe'banê temam bikin. Ê îro ji dîtina qet'î tune ye. Ji bo ku dîtina qet'î tune te rojî girtiye, rojek şubhe şekê ye, Remezan ne Remezan ne belî ye, ê o hal de tiştê Xwedê û Resûlê Xwedê gotine di pêşiya wan neke. Ve anîl Hesenî. Seyda, yanî rîwayetkî ewa jî heye, La tesûmû qeble en yesûme nebiyyekum. Eh. Yanî zatî la tuqeddîmû beyne yedeyîllâhi ve rasûlîhî ku dibêje sadece şamilê ser her tiştî tê, her tişt am e yanî. Umûmî tiştê ku li emrê Xweda û Resûl tê tune be gere meriv ji ber xwe ve hereketê neke. Ve anîl Hesen, Hesenê Besrî rahîmehullah, enne unasen zebehû yewmel udha qeble selatî, roja qurbanê di berî limêjê de hinkî qurban şerjê kirin. Fenezelet gene ayet nazil bûye, yanî sebê nuzûlê gotiye ev e. Ve emerehum Resûlullahî sallallahu aleyhî ve alîhî ve sahbîhî ve sellem en yuîdû zebhan axere. Pêxember aleyhî selatû weselam emrê wan kiriye bi şerjêrikirinkî din. Ve hada mezhebu Ebî Henîfe radiyallahu anhu ku berî li mêjê qurban bê şerjêkirinê wê cardinêka bêyî adekirinê, îlla en tezûle şemsu, îlla ku wexta li mêja îdê derbas bibe ku hatiben ro nîvro ew yen. Ve inde Şafiî Çawa yanî radiyallahu ez ta. Efendim? Îlla en tezûle şemsu yanî çawa? Îlla ku zaîl bûbe şems yanî ku ro hatibe nîvrokî, wexta nîvro bûbe, wexta li mêjê îndî nabe, li mêja îdê, wê gavê hûn karin şer bikin. Ve înde Apo Şafiî radiyallahu anhu yecûzu zebhu îzâ mada minel weqtî miqdaru selat. Li cem Îmamê Şafiî rahîmehullah Û tê wexta ku ji wextê derbas bibe miqdarê limêjkirinê, xutbe û bayramleşmê ku heye ya miqdarî derbas bibe, me dikare heywana ku ser jê ke. Wa anil Hesen eyda, çawa gotibe inatin zebeh we wa, Hesen dîse jê, lemma îsteqerre Resûlullahî bil Medînetî, wexta ku Pêxember aleyhî selatû weselam li Medîneyê Munewwere xwe mekan girt, cî girt. Etethul wufudu minel afaqi, Ji etrafê afaqê dinyayê yanî ji ciyê beîd dûr elçî bi bal Pêxember aleyhî selatû weselam va heta bi texmîna min yaniş nebim El Sunenê Beyheqî Sunenê Beyheqî nade kitabka Beyheqî heye navê çi ye behsa Heyat ewka mucîzatê Pêxember aleyhî selatû weselam dike neh celde, heft celde neh celde çi ye? Di wê de min diyekî ku miletê Urfayê, milûkê Urfayê wê wextê ji Pêxember aleyhî selatû weselam re elçî şandiye, mubayatê pê re kiriye. Belê belê. Ya dibê kî etetul wufûdu minel afaqî feekserû aleyhî pir kirin ser Pêxember aleyhî selatû weselam bil mesalî. Gelek sualê jê kirin. Fenûhû ewana hatin nehîkirinê ku en yebtedîûhû bil meseletî ku ew dest bi suala bikin. Xwedê Teala men'a wan kir heta yekûne ku bibe Resûlê Xweda huwe el mubtedîe ê ku dest pê bike bila Resûlê Xwedê be bisekinin û di heddê xwe de bisekinin bila Resûlê Xwedê ji we re xeber de û en ewilî suala jê nekin. Seyda huwe el mubtedîe ya huwe el mubtedîû? Wel mubtedîe seyda. Aa dibe xeber? E seyda. Tamam. Mumkîn we demir fasl. Tamam. Ve an Abu Qetadete zukire lena ji me re wa tê gotinê, Enne nasen kanu yequlune hinkî ji însanan wa digotin, Lew unzile fî keda lekane keda eger tiştikî di heqê viya de ewha nazil bibûna ew ê ewha bûya. Yanî wekî eqlê wan. Fekerihe Allahu subhanehu ve teala zalike minhum, Xwedê Teala vê awayî ji wan aciziyê kiriye, kerhandiye. Tiştî ku hukmê Xwedê tune hûn çima tên ew ê ewha biya, ewha biya hûn bi eqlê xwe, fikrê xwe dibêjin ew ê ewha biya, wisa nekin, dengê xwe nekin. Ve enzeleha xaliqê alemê la tuqeddîmû nazil kir. Ve qîle la tuqeddîmû hiye ammetun fî kullî qewlin ve fi'lin. Sadece la tuqeddîmû beyne yedeyîllâhi ve rasûlihî sadece qewl tenê nîne, fi'l tenê nîne, hem qewl hem fi'l. Yanî kirin jî bisekin heta ku Resûlê Xweda Kirin çawa bike, çawa tedbîr distîne, berê we çawa dike, we çawa yönlendirmiş dike û gotin jî heta ku Resûlê Xweda nevêje û yaxud em ji Xwedê de neyê dengê xwe nekin. Ve yedxulu fî daxilê binê viya dibe ennehu şen îza ceret meseletun fî meclisî Resûlîllahî meclisa Pêxemberê me aleyhî selatu weselam meselekî sorinkî bû. Sualkî bê hebe derkeve, lem yesbiqûhu bil cewabî li berî pêxember keskî cewabê nede. We en la yumşa beyne yedeyhî îlla li hacetîn û bira neyê meşandin di nabeyna destê pêxember yanî pêşiya pêxember îlla ku îhtîyac kî hebe bira bimeşe we îlla pêxember emir bike bê here filan tiştî bîne pêxember jî ya weşe weş. Na na yanî ez zonan bi pêxember re wextê ku bimeşe bira li pey pêxember be ne de pêşiya pêxember a. Îla ku hacet kî hebe pêxember jê pê here. Belê belê. Ve en yuste'na fil îftîtahî bit-taamî û destpêkirina bi taam de jî teenniyê bike yanî ecele nekin. Li gorî xwarina pêxember hêdî bixwin heta ku wî dev jê berda hê win dev jê berda. Wettaqullah, ji Xweda teqwatiya Xweda bikin, fe innekum ey gelê misilmana hun în îtteqeytumûhû eger ku hûn teqwatiya Xweda bikin, afetkumut-teqwa anit-teqdîmetil menhiyyi anha ew ê efû bike teqwatiya we ji wê teqdîma ku hatiye jê nehîkirinê. Ev teqwatî ewê teqedimê çi bike efû bike. Yalnız tabî kî ku teqwa hebe carkî yanişîkî çê bûbe ku teqwa hebe ewê teqwatî wî jî rake. Enha û we en cemî'î ma teqtedî ma teqtedî muraqibatullahî We te muraqibatullahi tecennubehu û Xwedê Teala. Afatkum et-teqwa anit-teqdimetil menhiyyi anha û anil cemî'i ma teqtedî ji temamê wî mayê ku dixwaze muraqebetullahî, muraqebeta Xwedê dixwaze, tecennubehu, muhafizekirina wî ku dixwaze, a Xwedê Teala wî jî ef bike. Fe inne fe inne teqiyye hezîre. Hezîrun, hezîrun. Fe inne teqiyye hezîrun. Teqwa muhafizekirine yanî xwe dûrkirina ji menhiyat. Ez zona mêrikê mutteqî ew teqî îsm fail a. Fe inne teqiyye şexsê teqî hezîrun yanî muhafizekar a. Keso ye yanî newêre xwe hicûm li ser bêemriyê Xwedê. A belê zona. La yuşafiu emren illa an irtifa'i reybi ve incilai şekki bi en la tebi'ate aleyhi fihi. La yuşafiu emren dest îşekî nake îlla ku dest pê bike an îrtîfaî reybî ku reyb jê rabe we încîlaî şekkî şek jê zahir bibe ku fî şek û reyba fî en la tebî'ete aleyhî ku gunah nîne li serê fîhî di kirina vî îşî de a hê însanê teqî wî îşî. Ez vam la yuşafihu yanî la yuqarîbu la yudanî nêzî wî jî nabe ne ku dest pê nake. Ê ew e dest pê nake ew e nêzîkbûn e. Na na nêzî wî jî nabe heta ku şik û şubhe jê ranebe a. Nêzî wî jî nabe a. Yan tê me dê filan gunê hanê filan gunê hanê nêzî guna jî nebin ha ew jî nêzî wî jî nabe heta ku şik û şubhe jê ranebe belê. Hada kema teqûlu tu dibê kî limen yuqarîfu ba'da rezaîlî Însan kî neûzubîllah hinkî tiştê nebaş kiriye, tu dibêjî kî la tef'el hâzâ, vî îş nek, we tehaffaz mimma yulsiqu bikel âre. Ay ez ona. Limen yuqarifu ba'de rezailî, dilê wî heye hê bike, ne ku kiriye. Bi fêla mudari'e. Nêzîk dibe ku bike. Ha, limen yuqarifu ba'de rezail. Nêzîk dibe ku bike. Ê qa. Zêr dibî la tef'el hâzâ, vî neke. Seyda, ez ona ecele neke, zolamê te me. Yuqarifu ne mana yuqaribu ya. Yuqarifu yanî qarefe zenbe yanî gune işlemiş kir. Ema yuqarifu ye fêla mudari'e. Tamam ha, îca. Ne kiriye ew ê bike ye. Ha, yekê ku dilê wî heye ew ê hê hinkî gunê guna bike me jê re Tu madî tî mana. Ê ku kiribe endî ji xwe îca nake jê re vêjî. Demek ki dilê wî heye hê bike ha. Belê. La tef'al, tu jê dibê neke, kanê, we tehaffaz mimma yelsiqu bike el-are, yelsiqu bike el-ar, xwe muhafizeyê xwe yulsiqu bike el-are, ji wî mayê ku eyba bi te ve bizelqîne, xwe jê dûr bike, muhafize bike. Fetenhahu ewelen an eynî an eynî ma qarafehu, tu ewilî nehya wî dikî, Ji an eynî ma ji eynî wî bi tiştê ku qarefehu nêzîkî yanî ku dest pê bike ya nêzîkî ku bike tu wî ji wî ewilî mene dikî simme teummu we teşî'u tu pê re am dikî û tu ew dikî umûmî dikî we te'muruhu bi emrî wî dikî bîma lew imtesele fîhî emreke eger ku emrî dikî bi makî eger ew meriv Îmtîsala emrê te di wî tişteyî de bike, lem yertekib tilkel fe'lete, ew ê fi'lê, ew ê îrtîkaba wê fi'lê neke ku îmtîsala emrê te bike, we kulle ma yadribu fî terîqîha û kullê wî mayê ku yadribu fî terîqîha û ku dere di rêya wê fi'letê de, we yete'ellequ bisebebiha û xwe bi sebebê wê ve digire, Ew ê teva xwe jê dûr bike, men'e bi xwe bike, ew ê çawa bibe, ew ê saha wî, pêşa wî temîz be, tahir be, eybdar nebe, serî wî bilind be, serî wî pêl nebe. Seyda, te got ma yedrîbu fî terîqîya çi ye manayî? Îca? We kulle ma yedrîbu fî terîqîya. Kulê wî mayê ku yedrîbu fî terîqîya. Seferê dike di riya wê fi'letê de. Yanî di wê rê de dibe sebebê çûndina wê rê û meyldayîna bal wê riva kirin û fi'l û eger şid be. We kullu ez nav li binî mane dike çika lê binêre. وقوله وكل ما يضرب في طريقه الأساس. وهم ضرباء ومنهم قول ضربه وضريبه أي مثله ولم يرتكب تلك الفعلة وكل ما يشبهه. ها. معنوي ها. ضريبه نظيره benzeri. وضرباء. بني إذا ذهب هذا وضرباء وهم الأمثال. دبرده معنى أمثال ها. إن الله خلق عالم سميع لما تقول. تشتكون دبيجن خدا سحكروخة صادقة عليم بما تعملون. وتشتكون عمل دكن خدا تعالى بيدزانة وحق مثلي أن يتقى ويراقب. حق مثل خدا وجيب تقوى كرني ورقابة أمري وي بكرني مرف بأمريا وي نكا ومرف جريا وي در نكفة خد نكا مستحق عذابي. هذه متوقع آجباء ما تنسر يا أيها الذين آمنوا. نعم. دماغي تعطفنا مطلع نكي وده شفت بيبقى هي مطلع كنيا. لا لا تعطفنا مطلع نكي. ها لوما. أظن مثلا تو وقتی تشتکی بیجی ام تا گوداریت کن لبلی وقتی ام ببیجن جی تو پر دقت ناکی. أنا مثلا وكل ما يضرب في طريقها بسري من نكت جي تشوي. إذا تكرار بكم إيه بيجي أظن. وهذا كما تقول لمن يقارف بعض الرذائل. إيه قلت لي هي دف هنگی تشتی بشکی نباشن خرابانه بك جرد بك لا تفعل هذا. إيشنك. تمام. وتتحفظ مما يلصق بك العار. محافظك جماعك عيدارية تدد زلقين خوشي دورك. فتنهى أولا عولي منعويتكي عن عين ما قارفه. جزاتي ويتشتكو كريه وياوي بك عيني ويت منعويتكي دبينك. تمام. ثم تبيدا وتبيوي نك تعم تعمدكي وتشيع بلاتكي جنن دانشتكي وتأمره تأمري بماكي لو امتثل فيه أمرك. أجب أمر أمريكي دوي مايدا امتثال أمري تبك وتجرد بجي توصيتك وتبك لم يرتكب تلك الفعلة أو فعلتك تمنع ويجيتك شقويناك أويجناك وكل ما يضرب في طريقها. وكل وما يكدوي ريا وفعلتي ديا أو جناك دوي ريا دارا دوي ريا إجا قشة ومني وكل ما يضرب وكل ما يمثل في طريقها. يعني كو بنزري وينجي شقوة فعلناك أبي كو بنزري وينه كو أمثالي بفعلنا ويجناك ويتعلق يعني بسه صادر كتشتكت شيء كم يضرب في الطريق هذا يعني أدبي وكي وفعلي وكي ويا بنزري ويا فلان هذين بك يعني إكو مرد بويري مصطفى ويري فلان وي بيباني وي شيء وي چونو هاتنا وي وي گراندني حتى وي درك أو تشتاج. أظن ما نكو عبارة ج ج الشخصة ج ج وجوف ج أفعال. فعلت فعلت. بنزري وان وكل ما يضرب يعني وكل ما يمثل بنزره أمثاله. ما يضرب في طريقها ما يضرب ضرب ده دهره في طريقها دريه وفعلته ده سيدا يعني سيدا. چما مثلا کو معنی کی که سری تا ام دکن ناکن جه در نایه از غلام تمام لبنی جمعنات که لبنی جمعنات که تبي يضرب معنى امثاله امثال يعني في فعله تجرت خبرات تبكى تبي في فعله نكه وامثاله في فعله جي نكه نكو دوي ريدا هرا او درب درب بمعنى ريدا شوندن نينه بمعنى ما يضرب ما يمثل يعني لبني معناتك ضربة معنا صار جدي. إيه دبني الترتيبية هي ترتيبي شو معناتك؟ Dibê em daraba yanî emsalê we min darabehu we darîbuhu ey misluhu wekî wî ey lem yatîb tilkel fi'lete we kulle ma yuşbîhuha ew wisa manî. Tamam deqekî. Ama bi min nayê xwe wisa xweştir nayê yanî bi min daha ew tiştê ku ji wê rê de diçin mesrefa wê rê planê wê rê dev wan jî ve rê de. A binê a ji xwe binê a a ev wisa ye ji xwe yanî tişkî ku li ba te çê bibe haşî jî bivêjin tu wisa deqekî ca mele Ca tercuma wî bixwîne çawa mane kiriye? Xwedê ji te razî be. Tercuma Tirkî ji min re nexwîne, ji xwe ji Tirkiyê ne. Ez xulam ez ez xulamê te me. Ez ez xulamê Seyda deqekî deqekî Xwedê ji te razî be deqekî. Çika bixwîne mele Ferîd. Seydayê mele Ferîd. Alo. Mele Ferîd ne li wê ye? Li wê bûya. Ya eyyühellezîne amenû. Tamam beş e. Ê ku îman anîne, ehlê îmanê. Ez ê lê binêrim belê. La terfe'û eswâtekum. Dengê xwe bilind neke fewqa sewtîn nebiyî li ser dengê Pêxember aleyhî selatû weselam. We la techerû lehu açix nekin jê re bilqewlî bi gotinê Ke cehrî ba'dikum li ba'dî wekî aşkerekirina hinka ji we ji hinka re ji wî ya we li pêxember re nekin. Çima la terfe'û la techerû ne ref'ê bikin û ne cehrê bikin? En tehbeta a'malûkum tirsa ku emelê we boşe here û entum la teş'urûn û we jî Fehma wî, şiûra ku emelê we boşe çi ye hûn ê fehm nakin û emelê we be boşe here. Çimkî ê ku hûn pê re xeber didin, ê ku hûn xîtabê pê re dikin, di ba wî ne, di huzûra wî de ne, normal yekî weka we nîne û anca Resûlê Xweda, Pêxemberê Xweda, efdelê mexlûqê Xweda ye. Divê î'adetun nîdai aleyhim carkî ku ya eyyuhellezîne amenû la tuqeddimû beyne yedeyîllâhi ve rasûlîhî û di pey wê ayetê de hemen ayetê didiye jî ku ya eyyuhellezîne amenû la terfeû eswatakum tekrar kir. Î'adetun nîdai aleyhim î'ade îstid'aun minhum li tecdîdil îstibsarî inde kulli xîtabin waridin. Ve tetliyetul insati li kulli hukmin nazil. Îade nîdayê li ser wan ku Xweda ku cardin gotiye ya eyyuhellezîne amenû. Îstid'aun minhum, îstid'a ji wan e, li tecdîdil îstibsarî, ji bo besîreta xwe, fêma xwe teze bikin, Înde kullî xîtabîn, her xîtabekî ku ê pêxembera xeberdanê bikin, ew îstîbsara xwe, besara xwe, beserîyeta xwe, fêma xwe nû bikin, bi şiûr, bi tedbîrlî bi pêxemberê xwe re, Xwedê re xeber bidin. Kitabên waridî. We î'adetu'n nîda îstîd'aun We tetriyetul insati li kulli hukmin nazil û tetriyeta insatê, tetriyet çi bû mana tetriyet? We tetriyetul insati li kulli hukmin nazil çiqa hukmekî nû ku nazil bibe hê ji nû de weke ku nazil bibe wî godarîkirina terrîtî terrîtî terrîtiya godarî godarîkirina we ter be. Îja îstid'aun minhum manayê çi bû? Ez wina îstid'aun. Minhum. Seyda ecele neke zolamê te me. Îstid'aun, îstid'aun minhum çi ye maney? Î'adetun nîdai aleyhim, tekrarkirina nîdayê li ser wan, talaba duaya ji wan e, ji misilmana ye, li tecdîdil îbtisarî, îstibsarî minhum. Ku basariyeta xwe Daîma teze bikin îndek kullî xîtabin warid. Her xîtabekî ku warid dibe basîreta xwe tê de teze bikin û tedbîrlî bin, îhtîyatlî bin, wekî ku Quran emrê wan dike uygun bi şekilde xîtabê bi pêxemberê xwe. Îstid'a te got mana teleba dua ye? Erê. Çawa teleba dua? Îstid'aun minhum, îstid'a ji wan. Yanî Xweda ji wan dixwaze ku ew li cem her xîtabekî ku ew ê warid bibe, Xwedê ji wan dixwaze ku tecdîda çi bikin? Tecdîda îstîgfarê bikin. Ez zonan, yanî îstîd'a ne mana duakirin e, mana gazî ye di vir de. Yanî Xweda taleba gazîkirinê carkî gazî wan kir, dîsa gazî wan dike. Ya eyyuhellezîne amenû, ya eyyuhellezîne amenû. Gazî wan dike jî lî tecdîdil îstîbsarî înde kullî xîtabin. Yanî wextê ku xîtabeka emrê îlahî ji we re were, ji nû ve tekrar tê de bifikirin, li serê bisekinin, nevê ji nava vî. Îne kullî xîtabin warid, her xîtaba ku warid bibe, cem herî xîtabê Xwedê Teala ji wan dixwaze ku wê îstîbsara xwe nû bike. Ah, belê. Ve tetriyetul însatî li kullî hukmîn nazilin, ji her hukmê ku nazil dibe jî ev sukûta xwe teze bikin. Ve tehrîkun minhum. Sukût nîne, bi mana godarîkirin e. Însat yanî mana mana yanî lê goyê xwe bidin hêkê. Însat. Ansate, ansate li şey'î. Belê. Yanî wexta ku disekinî ji bo çi disekinî? Ji bo tu guh bidî yekê ya. Guhdan yanî. Sukût e însat. Wansitû leallekum turhamun. Dêmê. Îzâ quri'el Kur'anu festemi'û lehu ve ansitû. Ve tehrîkun minhum li'ellâ yefterikû ve yegfilû an teemmulihim ve mâ uxize bihi inde hudûri meclisi Resûlillâhi sallallahu aleyhi ve sellem minel edebi. Û tehrîka minhum ji wan li'ellâ yefterikû ji bo ku ji hev neqetin ve yegfilû û ji bo ku gafil nebin An teemmulihim ji düşünca xwe gafil nebin, daîma düşüncelî bin. Ve ma uxizu bihî û. Yefteru ye. A min li ella yefteriku awa jî ku li ella yeftiru yeftiru be wê gavê ku sist nebe. Û weyagfilu û ji bo ku sist nebin û gafil nebin an teammulihim ji düşünca xwe sist û gafil nebin. Û an teammulihim û wema û an ma uxidu bihi ji wî mayê ku pê têne muaxizekirinê ji wî gafil nebin, inda hudûrî meclisî Resûlîllahî sallallahu aleyhi ve sellem li cem huzûra meclisa pêxember de Ji bo ku gafil nebin ji teemmilîm we ma teemmilîm we an ma uxidû bîhî ew ma uxidû bîhî jî minel edebî ji edebê ji viya gafil nebin, ji edebê gafil nebin. Ellezî. Ez zonan. We ma uxizû bîhî ku hawê tu dibêjî ku pê bên muaxezekirin gere ji bêedebiyê bi gota min ne bi gota min sû'il edebî gere bi gota. Ne gota mînel edebî. Evêm, we ma uxîzû bî, ew tiştê ku gere pê bigirin, pê biemilin. Nî be mana wî ya na? Mînel edebî li'ennel ma'na bî et-teeddub ellezî eddebehumullah. E? Divê kî binê. Li'ella yeftirû ve yagfilû, sis nebin, gafil nebin ji teemmila wan. Ji teemmilê gafil nebin û gafil nebin ji ma uxîzû bihî, ji pê tiştê ku pê tên muaxizekirinê li cem meclisa Resûlullah, mînel edebî ji edebê, ji edebê gafil nemînin. Yanî ku daîma bi hawê ku ew ê bikevine guna, xwe ji wî awayî mihafize bikin, di wî awayî de sistayî û tembeliyê nekin. Belê. Ez olam. Ya uxîzû bihî lê nere. Yuqalu uxize filan bi zenbî ey hubise bî ve cuziye aleyh ve innema ve innema beyyene ma uxizu beyyene ma uxizu bi qewlihi minel edebi li'ennel murade bî et-teeddub ellezî eddebehumullah. Ew edeba Xwedê daye wan, bi ser wê edeba xwe bisekinin. Sabit bûye. Ellezî. Seyda, berî ku tu ji vî sehîfeyê derê ez çîçikî viya bixwînim îzna te pê hebe. Te dî ew ku kullu ma yudrebu fî terîqîha. Ez ew ka wî jî bibînim. Erebî bixweyînî bixweyîne, tu tirkî bixweyînî nexweyî. Xwedê ji te razî be tu bisê ez olan binê ji xeyrî te jî ê ku guhdarî dikin hene tehemul bike. Ez olan senin emrini tuttuğu takdirde ne böyle bir günahı ne de benzeri günahları işlemeyeceği bir şey emredersin. Bir daha okur musun? Binê ez olan. Tey me got, me got ku eger belê belê bîma lew imtesele fî emreke lem yertekîb tilke filet. A ew jî dibêje çi? Binê dibê öncelikle onu bilfiil işlediği günahlardan sakındırırsın, sonra sözünü genelleştirir ve ona senin emrini tuttuğu takdirde ne böyle bir günahı ne de benzeri günahları işlemeyeceği bir şeyi emredersin. Ne tu vana vê fi'la bike ne jî benzerê wê tu fi'lîkî bike ha. Yekekê ez Tirkiyê te tişkî fêm nekir. Xwedê şahid e. Belê zonim tamam kerem ke. Belê zonim tamam. Dibê ki inda hudûrî meclîsî Resûlillahî minel edebî lezî ji wê edeba ku el muhafizetu aleyhî muhafiza li ser wê edebê Te'ûdu aleyhim, vedigere, ew muhafiza li ser edebê li ser misilmana vedigere, bi azîmil cedwa, bi menfîetekî, faydekî, karekî mezin, aîdetekî mezin vedigere li ser. Fî dînîm di dinyaya wan de faydekî wan ê pir mezin dê çi daye ye di wê edeba ku Xwedê Teala wan dide wan, wan dielimîne ku muhafiza li ser wê edebê bikin, ew edeb faydek çimkî ji pêxember ji diya me Aîşa radiyallahu teala anha dibî kî Quran dibî ve inneke leala xuliqin azîm divê xuliqê pêxember çi ye? Divê xuliqê pêxember Quran. Belê. Ve zalike sebebê viya ev. Enne fî i'zamî sahibî şer'î i'zame ma werede bî şer'û. Di i'zama ku merd te'zîm bike xwediyê şer'ê ku Resûlê Xweda aleyhî selatû weselam weya xwed xaliq e, i'zama ma werede bî şer'û tiştê ku şerî'et pê warid bîye te'zîma wî jî tê kirin. Mesela ma werede bî şer'û ji umûrê Çi îşê înancê, çi îşê emrê Xweda. Ê wexta ku meriv tazîma wan bike, meriv wan jî tazîm dike, wî jî emrê jî bi cî tîne. Ve mustazîmul heqqî la yede'uhu îstîzamuhu ê ku heqqê mezin bike ku dînê îslamê ye, emelkirina bi Quranê ye, qanûnê Xweda ye, mustazîmê heqqê la yede'uhu îstîzamuhu Îstîzama wî terka wî nake ku en ye'luwe amelen mîmma yehduhu eleyhî terka wî nake ku la yede'uhu îstîzamu îstîzama wî ji wî emrî re ji wê edebê re en ye'luwe amelen ku teqsîratî bike di emelekî bîma bi makî yehduhu Eleyhî wî dajo li ser wê bêemriyê îstîzama ji emrê Xwedê re nayle ku meriv tiştekî ku emelekî ku meriv bajo bi bal nebaşiyê ve nayle ku meriv çi bike ji me re dibe gel na. We îrtîdaen yelû amelen û îrtîdaen dibe engel Ema yesudduhu anhu ji wî mayê ku ev îstîzam men'a wî jê dike we întîhaen îla kullî xeyrîn û întîha meriv sonuca meriv dibe bi bal her xêrê va meriv dîne her xêrê wexta ku meriv tazîma emrê wî kir meriv emrê wî bi cî anî û meriv tazîma wî kir daîma mezinatiya wî di qelbê meriv de be tiştê ku emrê wî be kir tiştê ku meriv pê Ber pê here û bigihîje kê û rîda wî ji meriv çê bibe, ji wî ya nêkar re meriv texsîra Ez ez olan ez rîca kişte bikim we mustazîmul heqî da di carka dikarî bêjî. Divê kî Wedalike enne fî izamî sahibî şer'î îzama ma werede bihî şer'û. Tamam. Îzama. Xwediyê şer'ê ki tê ezama ew tiştê ku şer'h pê warid biye ku ehkamê îlahî ne tê wî jî ew tê wî jî mezin bike. We mustezîmul heqqî ê ku heqqê mezin bike la yede'uhu îstî'zamuhu îstî'zama wî ya ji heqqî re terka wî nake en ye'luwe amelen mimma yehduhu Ku nêzî emelekî bibe, bi wî makî yehduhu wî sewq dike eleyhî di eleyhiyê wî wî tiştê ku wî tazîm dike di eleyhiyê şer'ê de nayle ku ev îstîzama wî li şer'ê ye nayle ku ewî meyleka wî çê bibe nêzî emelekî bibe ku wî ew emel wî bispêre bajo bi bal çi ba bi bal Tiştê ku di eleyhî şer'ê de ye, di eleyhî wî tiştê ku îstîzam kiriye nayê ku ber pê de hebe. Ez zonan. Maneka dijî ez lêxim. Kerem ke lêxi. Ez zonan. Wa mustazîmul heqqî, ê ku heqqiyê yanî şerîetê mezin bidêre, avê vê hanê la yede'uhu. Wî terk nake la yede'uhu îstîzamu, ev tazîma hanê vî şexsî terk nake kî en ye'luwe emelen, ku teqsîratiyê bike di îşekî de, ew îşê bîma yehduhu eleyh ku hatiye teşwîqkirin li serê. Yanî hatiye teşwîqkirin ku li mêj bike, ha piştî ku ev yê heqiyê tazîm dike, avê tazîma wî, wî dev jê bernade ku teqsîratiyê bike di emelekî de ku hatiye teşwîqkirin li ser wî emelê. Hem de û la yede'u îstî'zamuhu en ye'luwe îrtîda'en îja minê ev ya emelen û îrtîda'en ema yesudduhu anhu îja ku tiştekî ku hatiye jê men'kirin jî Xweda ji wî jê men'e kiriye, îja ev ya ku jê men'e bibe di viya de ji texsîratiyê naka. We întihaen îla kullî xeyrin heta ku wî bibe bal her xeyrê ve. Yanî ev tazîma wî ya ji şer'ê re van fayda sax dide kê. Yek jê tiştekî ku eş. A, îja tu bêje. Birincisi, En la ye'lu amelen mimma yehduhu wî dajo eleyhî, wî dajo eleyhî. Tiştê ku di eleyhiyê wî bajo bi bal eleyhiyê şer'ê ve nayle. Eleyhiyê şer'ê nebe nebe. Ez wana yehdû eleyhî wî teşfîq dike li serê û li binî binêre. Yehdû eleyhî yanî wî wî teşfîq dike li serê. Yanî şerîet wî teşfîq dike li serê, avê tazîma şerîetê dev jê bernade evî însanî ew ê wî tiştî bi cî bîne ha. Yehdû bi mana yesûqû mana dike. Ha, hêlê, ha, ya. La yehdû aleyhi yesûqûhu zat zat dewkê de jî texmîna min. Ez zonan. We telxîsû, wê îbareyê bixwîne, wê weş xwe dibêje, we telxîsû ennehum îzâ teeddebû bi zâlike el-edebî we hafîzûhu teksîbuhum el-muhafezetu aleyhi te'zîme dînihim. Divê min kitaba xwe çê kiriye nazme ji bo ku siwarê ereba li deva siwarê van şerqiya bi vê bêjin û bi ew jî têkeve rê û wê baş û pê çi xwe bihere. Şerkî wê wisa ye Ebû Muhemmed Pîr. Ez zonam tu çima çûyî wê derê li min min. Lienne fî î'zamî sahîb şer'î î'zamud dînî we men yurîd te'zîme dînihî La yuxellî zalike te'zîm. Ve telxîsû bûr deqîq. Awî bixwîne, awî bixwîne, awî. Ennehum îzâ teeddebû bi zâlikel edebi ve hafizûhu, wê edebê muhafize bikin, tuksibûhum el muhafizetu aleyhî, muhafiza li ser wê edebê, kesba wan a çi dike? Tazîme dînîhim, tazîma dînê wan dike. Lienne fî îzamî sahibî şer'î îzamet dîn. Evet. Îzame şer'î. Ve men yurîd tazîme dînî la yuxellî zalike tazîmu, wî nahêle ku çi bike? En yuqessire la ye'lû la yuqessiru. En yuqessire fî amelin yeb'ethuhu ve yesûquhu ilel îstî'zam. Ya, hem de, dewam bike. Wî wî nahêle, boş nahêle ku çi bike? Teqsîratî bike di emelekî ku wî dişîne wî sewqey dike bal îstîzamê ve wî xalî ji wî nahêle îla ew ê rêje ra veke. Tamam. Ve yesûqu île îstîzam. Ve la yuqessîru eyda. Teqsîratiyê nake fî irtîdaî ma yemne'uhu di di men'bûna wî mayê ku ji men'a wî dike anîl îstî'zamî ji îstî'zamê ku men'a wî dike di vê de jî teqsîratiyê nake. Wela yuqessiru eyda dîsa teqsîratiyê nake fî en yentehiye ku bigihîje îla kullî xeyrîn li eclî zalîkel îstî'zam. Xwe bigihîne her xeyrê ji bo gaştina her xeyrê wî ewka wî nake, engela wî nake, mena wî nake. Belê. Yanî elhasil ve mustazim el-heqqî la yede'uhu terka wî nake mustazim îstîzamuhu îstîzama wî terka wî nake en ye'luwe amelen ku teqsîratiya emelekî mîmma yehdû ku wî sewq dike eleyhî Sewqê dike li ser wî mayî, men'a wî nake û teqsîratiyê nake û we îrtîda'en û teqsîratiyê nake ku men'a wî bike emma yesudduhu anhu tiştê ku men'a wî dike ji wê şer'ê yanî ji wî wî tiştê ku tazîma wî dike û we men'a wî nake întihaen îlel xeyrî ku bigihîne her xeyrê jî men'a wî Gaştina xeyrê jî me nena. Belê, bes e li vir ez ona. Hêla biyeriya em fam bikin divê çi wel meradu bi qewlî la terfe'u eswatakum fewqa sewtin nebî çi ye? Ew enî dirêj dike. Naqede, Îza naqede. nataqa ve nataqtum fe aleykum en la teblû bi eswatikum wera'a el-hadd ellezî yeblûgûhû bi sewtîhî. Belê, belê. Seyda, li vira îzna te pê hebe 40 deqe em dixwînin. Îro bira bas ba. Ê tamam bira bas. Esabekumullahu xeyren kesîra.